Аҟәатәи 14-тәи ашкол анарҭаз инаркны ихьӡ ахуп аурыс шәҟәыҩҩы Антон Чехов. Ари ашкол аҿы есышықәса имҩаԥыргоит ашәҟәыҩҩы изкны еиуеиԥшым аицлабрақәеи ахәылԥазқәеи. Аха сынтәа дара рзы ари ахәылԥаз акы иеиԥшмызт. Аҵаҩцәа алшара рыман Антон Чехов дахьиз, насгьы аҵара ахьицоз Таганрогтәи агимназиатә школи Иалтатәи агимназиатә школи рҟынтәи аҵаҩцәеи дареи шиаҽырцо аинтернет еимадарала авикторина амҩаԥгара. Таганрогтәи агимназиатә школ аҿоуп Антон Чехов раԥхьаӡа алитературеи, атеатри, амузыкеи рахь абзиабара ахьизцәырҵыз. Араҟоуп иахьиоузгьы рҿиамҭақәа рҿы иԥыло ахьӡ ҷыда Чеханте. Арҵаҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥырго, еиҳараӡакгьы дара зыгәдууп рышкол еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ихьӡ ахьаху. Абри аконференциаҿы иара аҵара ахьиҵоз ақалақь аҟынтәи ахәыҷқәеи ҳара ҳҵаҩцәеи, 14-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи еицлабны абас аицлабра мҩаԥыргоит аинтернет абзоурала иахьа. Хықәкыс иҳамоуп, иабанӡардыруеи Антон Павел-иԥа Чехов иҩымҭақәа, иабанӡардыруеи? Антон Чехов изныкымкәа Аԥсныҟа даахьан, араҟа иибаз иаҳаз атәы ирҿиаратә ԥҵамҭақәа ирнеирԥшит. Уи атәы зҳәо акәны иҟоуп аповест «Дуель». Авикторинаҿы ирыдгалаз азҵаарақәа еиҳарак ирызкын ирҿиареи иԥсҭазааратә мҩеи. Апрограммаҿы иара убас иалагалан Антон Чехов ироман аҿынтәи амузыкатә цыԥҵәахақәа, иқәыргылан аурыс милаҭ кәашарақәа. Иара убас ари ашкол аҿы имҩаԥган аиҵбыратә классқәа злахәыз акласстә сааҭ. Ахәыҷқәа рықәра шмаҷугьы ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи рҿынтәи ирдыруа шмаҷым аадырԥшит. Авикторина иалахәыз аҵаҩцәа ракәзар, акырӡа гәахәара дула ирыдыркылеит имҩаԥыргаз аицлабра. Ирацәоуп иара иаҳзыннажьыз адыррақәа ҳәа азгәарҭоит дара. Сара даараӡа исгәаԥхеит иахьатәи аконкурс. Таганроги Иалтеи ҳареи аиҿцәажәара ҳаман, уи даараӡа исгәаԥхеит. Абри аконкурс аҿынтәи аҿаҳҵара рацәоуп. Аицлабраҿы ҳкомандагьы рхы бзианы иаадырԥшит, аха Таганрогтәи агимназиатә школ аҵаҩцәа аԥыжәара ргеит. Кама Ашьхаруа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.